الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، ولو كره المشركون. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kami informasikan bahwa pelaksanaan salat Idul Adha pada hari ini tepat pada pukul 7.45 Waktu Indonesia Barat. Kami mohon kepada seluruh jamaah yang sudah berhadir di dalam masjid untuk dapat membuat saf dan untuk dapat mengambil saf di depan terlebih dahulu. Sekali lagi, kami mohon kepada seluruh jamaah untuk dapat bangun berdiri, mengambil saf di depan terlebih dahulu. Kemudian, untuk jamaah yang masih berada di luar masjid, kami mohon untuk dapat mempercepat langkah karena waktu pelaksanaan salat Idul Adha lebih kurang 2 menit lagi. Sekali lagi kepada jamaah yang masih berada di luar masjid untuk dapat mempercepat langkah karena pelaksanaan salat Idul Adha pada hari ini lebih kurang 2 menit lagi. Cek. Kemudian kami bacakan tata tertib salat Idul Adha 10 Zulhijjah 1442 Hijriah, yang bertindak sebagai khatib Teungku Haji Syafi'i, Pimpinan Dayah Mudi Meuka Simpang Ulim, Kabupaten Aceh Timur, Imam Teungku Amrizal, Pimpinan Dayah Rauhul Muta'alimin Bangkarimong. Sekali lagi, dengan hormat kami sampaikan kepada jamaah yang sudah berada di dalam masjid, di depan masih terlihat beberapa saf yang masih kosong. Mohon kiranya untuk dapat diisi, karena di luar masih ada jamaah yang belum mendapatkan saf. Kemudian, kepada jamaah yang masih berada di luar, kami mohon untuk dapat mempercepat langkah. Waktu pelaksanaan salat Jumat, sorry, waktu pelaksanaan salat Idul Adha akan segera kita laksanakan. الصلاة جامعة رحمكم الله. الصلاة جامعة رحمكم الله. الصلاة جامعة رحمكم الله. صلي عيد الأضحى. تقبل الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله. لا حول ولا قوة. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي أعجز وصفه ألسنة الواصفين، وحجب عن معرفة إدراك كنه ذاته أفهام العارفين، وأوحى إلى إبراهيم خليله أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله واهب العطية. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد خير البرية، وعلى آله وصحبه ذوي النفوس الزكية. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Idul Adha yang dirahmati Allah, marilah selalu sama-sama kita perbanyakkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah yang telah memberikan kepada geutanyoe dengan berbagai macam nikmat dan rahmat. Juga salah dan salam tanyoe lakée keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat beliau sekalian, para ulama tabi'in, tabi' tabi'in, mutakaddimin dan mutaakhirin. Dilikot nibak nyan nyang ulôn tuan hormati, kepada Teungku Khatib Masjid, Imum Masjid, panitia, pengurus, juga kepada gurée-gurée hadirin ureuëng syik lôn tuan mandum, kaum mi, sidang jamaah Idul Adha yang dirahmati Allah. Marilah sejenak sambil geutanyoe iktikaf, sebagaimana biasanya ala kadar tausiah yang kira-kira bermanfaat kepada geutanyoe bersama dalam mengisi kehidupan sebagai modal nyang ka geubri kepada geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu umu geutanyoe nyoe nyang ka geubri kadang-kadang ka troh 70, 60, 50. Nyoe merupakan modal. Yang dengan modal tersebut marilah oleh geutanyoe sama-sama tacari keuntungan yang dapat membahagiakan kehidupan dunia dan kebahagiaan akhirat. Memang kebahagiaan dunia nyang ka teungoh geutanyoe alami nyoe hana treb keuseumpatan. Maka dengan modal nyang ala kadar nyang ka neubri kepada geutanyoe nyoe lé Allah, marilah tapergunakan seseksama mungkin kiban cara beumendapat keuntungan nyang sebanyak-banyaknya demi kebahagiaan dan kesuksesan tanyoe di akhirat singoh. Mandum geutanyoe nyang ka troh keunoe sebagai hamba Allah yang berbakti, bertakwa, beribadah kepada Allah, hana laén tujuan geutanyoe mandum ialah ingin dalam kehidupan geutanyoe nyoe beusukses, bahagia, dan juga di singoh di yaumil kiamah bahagia. Sebagaimana sering geutanyoe berdoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Geutanyoe lakée hasanah di dunia kepada Allah. "Wa fil akhirati hasanah." Uroe akhirat pih beuhasanah. Nyan nyang selalu geutanyoe ucapkan dan geutanyoe lakée kepada Allah. Bahagia dunia ialah ilmu dan amal. Bahagia akhirat ialah syurga. Maka barang siapa yang dalam kehidupan dunianya menyibukkan dirinya dengan ilmu pengetahuan dan dengan ibadah, berarti dia telah meraih hasanah fid dunya. Sibuk óh uroe nyan sibuk dengan ilmu, sibuk dengan ibadah sebagai hasil daripada mengamalkan ilmu. Insya Allah hasanah fid dunya juga akan dapat geutanyoe raih, yaitu syurga. Maka hadirin sidang jamaah Idul Adha yang dirahmati Allah, mi ayah mandum, di antaranya Rasulullah menyampaikan, "Min sa'adatil mar'i arba'un min sa'adatil mar'i." Na peuet macam hal yang dapat menjadi geutanyoe sebagai manusia yang bahagia, manusia yang dapat mengakhiri kehidupan hinoe donya singoh dalam keadaan sa'adah, yang jeuet keu nyoe sebagai penghuni syurga di yaumil qiyamah singoh. Di antaranya na peuet macam yang dipeugah oleh Rasulullah. Yang pertama, an takuna zaujatuhu salihah. Yang pertama, geutanyoe meurumpok geubri jodoh lé Allah, yaitu salihah, ureueng inong nyang salihah, ureueng inong nyang taat berbakti kepada Allah Subhanahu wa Taala dan kepada suami. Nyoe nyang geukheun deungon salihah. Hak Allah dan hak linto nyoe terpenuhi, nyoe geukheun ureueng inong nyoe salihah. Ngon Allah gét, deungon suami gét. Nyoe nyang peureulée tanyoe beumeurumpok ureueng inong nyang lagée nyan rupa. Nyang bahkan oleh Nabi Daud sendiri geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ilôn neubi peuet macam," kheun Nabi Daud. "Bék neubi peuet." Ha, nyang peuet macam beuneubi, nyang peuet teuk bék neubi. Toh nyang peuet macam nyang geulakée lé Nabi Daud, antara laén lisanan zakiran, lidah yang selalu berzikir kepada Allah. Setiap saat geutanyoe berzikir, hana meucéh meuzikir nyan payah peugét keulompok. Ya, duek meuseujid, jak keunoe jak deh hana payah. Zikir na dua macam. Na zikir nyang pakai adab, na zikir nyang tidak pakai adab. Ya, zikir nyang hana pakai adab, geutanyoe ban tabeudôh bunoe ka takheun doa beudôh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Ka tajak bak kulah, tajak tueng udhu untuk seumayang suboh. Ka takheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ma'a tahura." Nya, ka lagée nyan neukheun sabe watée neutueng udhu runggu kan? Lagée nyan sabe neukheun kan? Mulai sampai ai beungoh nyoe lagée nyan. Na kheun syahadah, na kheun a'udzubillah, alhamdulillah. Berarti nyan jroh that. Ha, nyan kan ka wirid zikir tu. Ha, nyan ka neubeudôh neujak seumayang suboh keunoe masjid, ka neuék honda, ka neukheun bismillahi majriha wa mursaha. Watée honda ka beurangkat bacut ka neukheun lam alhamdulillahilladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Ka lagée nyan neukheun sabe kan? Watée neujak seumeubit kan? Alhamdulillah. Hana payah dapurnoe lé, tika hanjeuet, dapurnoe lom. Ya, kalau na neukheun kan? Nyan ka zikir. Nyan lagée nyan selalu-selalu geutanyoe dalam zikir. Ya, meunan. Watée troh keunoe ka tatamong dalam masjid. Ka, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ftah li abwaaba rahmatik." Jadi dalam doa, dalam doa dan zikir sabe geutanyoe Teungku. Nyan zikir atau wirid nyang hana payah pakai adab Teungku. Nyan lagée nyan sabe, alhamdulillah. Padum droe na nyang lagée nyan Teungku? Hana payah tunyok jaroe. Cit hana meutiploh persen pun tayue tunyok teuma. Hék awak-awak tunyok. Kan? Malaén nyang keu na pai aju talong keu nyoe. Nanti ente selanjut jih lagée nyan aju. Meunyoe singoh beungoh ka bismikallahumma ahya wa amut watée beudôh. Ha, kan? Bèk rukok aju ilèe phon, ka beudôh ka rukok aju ilèe. Hanjeuet Teungku, bah inan ilèe rukok keudéh. Lé tawoe seumeujid meunyoe na. Ha, meunyoe na tacok. Kan? Jadi, nyan geukheun doa atau zikir nyang hana payah pakai adab. Cuma na nyang payah pakai adab. Nah, lagèe tameuratéb, nyang 100 goe lheueh seumbahyang Isya. Taduek beugöt, tasumpan, bukan, tasupet urat, urat rayeuk, nyan pakai adab bukan. Ya, kan? Dan mulai dengan afdalu dzikri la ilaha illallah, nyan pakai adab. Jadi, na zikir nyang hana pakai adab, na zikir nyang hana payah pakai adab. Maka udeb geutanyoe selalu dalam lidah geutanyoe selalu berzikir kepada Allah. Watèe tapajoh bu, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Keupeue Teungku? Sabab tameuseulaweuet sigoe, karena bu nyang geutanyoe pajoh nyan cucur 'oh Nabi Teungku. Watèe Nabi geupeujeuet lé Allah phon sebagai berbentuk nur, berbentuk cicém meurak nyang cukup lagak, watèe geulheueh droe geuh bak ceureumen, uma lagak that droe kuh geu. Teuingat dudoe, oh, kapala ka roh gak pike lagak that droe kuh, malèe geutanyoe ngon Allah. Ban malèe teubiet reuôh Teungku nam boh titik. Nyan, nam boh titik. Nyan Rasulullah malèe, nam boh titik teubiet reuôh. Meunyoe malèe geutanyoe ban saboh badan teubiet reuôh Teungku. Nyan ka meucuek-cuek bajèe. Ya, meunan. Nyang peuet boh titik neupeujeuet lé Allah kepada sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nyang dua boh titik teuk geupeujeuet keupada bungong mawa saboh, keupada breueh saboh titik teuk Teungku. Nyang keujeuet tanyoe, breueh nyan cucur 'oh Nabi. Maka watèe tapajoh bu tanyoe, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Nyan pih seuring lagèe nyan cit, watèe pajoh bu, seuring, ah. Alhamdulillah, ri. Na meuseulaweuet sabe. Meubak mulod tam seulaweuet. Kheun Teungku, neukheun nyan seulaweuet sigoe. Cucur 'oh Nabi nyang tapajoh. Ya, nah, Teungku, kan? Nyang keu ileumèe laju, neukheun laju mi. Ya, kan? Maka Rasulullah watèe geudong bak ceureumen malèe geuh. Kon lagèe geutanyoe mi. Geutanyoe sadang bak ceureumen, troh mi teungoh jiom. Igob ka ineuk pop-pop mata, ka ibeurangkat tali tui, tengok mantong tapeulimang jilbab. Ha, peutingek keunoe, peutingek keudeh. Bèk meunan mi. Watèe neudong bak ceureumen, neukheun doa. Ya, bak doa dong bak ceureumen. Alhamdulillahillazi sawwa khalqi wa ahsana surati wa zana minni ma syana min ghairi. Aci tanyong jaroe mi, padum droe na jih doa nyan. Doa dong bak ceureumen. Mandum jeuet. Hana payah tunyok meusidroe, mandum jeuet. Ya. Jadi udép lam doa itu Teungku. Seunang, bahagia, udép lam doa. Tadong bak ceureumen kheun doa. Nyang geudong bak ceureumen, han geuleumpung peugah pih doa tan jeuet sapeue tan. Nyang keu jeuet trép Teungku. Nyang kheun doa bagah laju. Bagah deuh hi lagak bak ceureumen. Ka beurangkat laju. Ya, takheun doa. Maka nyoe keuh watèe tapajoh bu beuna bismillah, beuna Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi nyoe bahagia geutanyoe meurumpok ureueng inong nyang salihah, nyang tageudong bak ceureumen na doa, ban geutem ibadat, seumatéh ngon Allah, seumatéh ngon lakoe. Nyan tanda geutanyoe bahagia dan bahkan Nabi Daud neulakèe tanyoe. Jadi, nyang pertama bunoe dari doa Nabi Daud, lisanan zakiran. Yang kedua, wa qalban syakiran, até yang selalu bersyukur. Artinya, beu bersyukur kepada Allah karena selalu geutanyoe geubri nikmat lé Allah. Geubri nikmat. Hana watèe nyang hana geutanyoe berhajat kepada Allah. Maka hana watèe geutanyoe untuk tidak bersyukur kepada Allah. 15 minèt mantong geupeutheun nafah Teungku, nyang payah keudeh rumoh sakét lheueh teuh. Nah, 15 minèt geupeutheun nafah Teungku. Nah, maka itu selalu berhajat kepada Allah, maka selalulah geutanyoe bersyukur kepada Allah di ateueh seluruh nikmat-nikmat Allah nyang ka geubri kepada geutanyoe. Nyang keulhèe di Nabi Daud geumeudoa, wa badanan sabiran, badan yang selalu bersabar. Bersabar dalam taat artinya tidak meninggalkan taat, selalu mengerjakan taat. Hana taat nyang takeubah, tapeubuet mandum, nyan kheun sabar dalam taat. Nyang keudua, sabar dalam maksiat, artinya hana saboh maksiat nyang tapeubuet, tapeutheun tuboh teuh bèk rôh dalam maksiat. Itu namanya sabar pada maksiat. Dan sabar pada bala musibah nyang geubri lé Allah, nyan wa badanan sabiran. Nyang keupeuet nyang lakèe Nabi Daud, wa zaujatan tu'inuni fid dunyaya wa akhirati. Nyan meunan doa Nabi Daud. Ya Allah, ilôn neubri peurumoh nyang terbantu urusan dunia dan urusan akhirat. Kiban makna terbantu urusan dunia dan urusan akhirat? yaitu terbantu urusan dunia, geusampôh rumoh. Ya, meugeupula bak bungong ikeue rumoh. Ubena bak Leubu dan pot habéh lagot mandum keu rinang tanyoe teungku. Barokon bak Leubu ala lam parék inan geuteumeung tagun lé ureuëng meukat, sehingga jinoe hana lé awak meukat kuah Leubu teungku, ka habéh pula lam pasu. Ya, meuhai lagot meunoe ngon tagun keu kuah teungku. Ya, bak Leubu. Jadi geutanyoe ureuëng inong geusampôh rumoh, geupula bak bungong, geusampôh labah i rumoh. Ya, lagée nyoe uroe raya kan. Mi bék iteumeung duek labah i rumoh. Sabab geupeugah lam kitab, mi iteumeung duek labah i rumoh nyan pusaka papa ko. Nyan le labah i rumoh pusaka gasien tanyoe. Nyang keu rumoh beugleh, bék iteumeung duek rambideuen. Ya, bék le labah, beugleh mi. Nyan fid dunya, urusan dunia terbantu. Terbantu urusan akhirat. Nyan teupeu di ureuëng inong geutanyoe, ya, ureuëng syiek meutuah kan, asai uroe hameh ka geurah bajée putéh tanyoe. Geurah bajée putéh geupeugah, "Yah, singoh Jumat, empat bajée putéh ka lheueh lôn rhah." Nyan beuna tateumeung peurumoh nyang lagée nyan. Ya, bék teuk ka uroe Jumat, hana jiteupeue jih Jumat, geutanyoe pih tan tateupeue. Nyang sama-sama hana muphom. Ya, na teungku. Beutateumeung peurumoh, ya ituri uroe hameh teungku. Tapi meunyoe jiteupeue hameh singoh Jumat, irhah bajée putéh geutanyoe, ipeuduek inan. Yah, singoh empat bajée putéh nyoe neusok. Nyan contoh teuh ilée untuk bati muphom urusan akhirat. Ladôm ureuëng agam ban taeu uroe Jumat ka bajée itam u meuseujid. Meunyoe uroe raya hana peue teungku. Uroe raya nyang geuyue sôk jak meuseujid seumayang raya, bajée nyang termahal nyang geutanyoe milék, nyan nyang sunat sôk watée uroe raya tajak keunoe u meuseujid. Tapi meunyoe uroe Jumat teungku bajée putéh, bék neujak ngon bajée mirah keunoe. Nyan hanjeuet mukhalafah deungon sunnah Rasul. Ya, meunan. Uroe Jumat bajée putéh. Ya, meunan u meuseujid. Boh bèe-bèèwan. Meunyoe na peureulée nyan teuh boh seuruban lom. Nyan sunat. Sunnah Nabi uroe Jumat. Tapi meunyoe uroe raya, nyan bajée nyang paleng mahai. Hana meucéh putéh. Ya, na bajée nyang tabloe 945 ribèe teuh. Nyan tasôk. Ya, kana? Nyan tasôk tajak uroe raya. Tapi meunyoe uroe Jumat bajée putéh. Maka nyang ka hadir keunoe Jumat nyoe bék na nyang sôk bajée itam keunoe meuseujid. Ka? Ha, bék na nyang bajée mirah keunoe teuk. Nyan meunan. Nyoe peue uroe uroe nyoe? Uroe Lasa, Rabu, Hameh, Jumat. Na watée untuk jak bloe bajée putéh, meunyoe nyang gohlom na. Meunyoe neucop, kadang han lheueh. Kan? Ha, jadi neujak bloe laju-laju bajée putéh. Hana meucéh bajée panyang troh gaki, asai putéh. Ya, meunan teungku, kan? Nyan amanah teungku. Nah, amanah Rasulullah, kon amanah lôn. Ilôn lôn peutroh sagai. Nyang bahwa watée uroe Jumat sunat bajée putéh. Ya, meunyoe nyang kon bajée putéh neujak keunoe u meuseujid uroe Jumat, nyan droeneuh mukhalafah ngon sunnah Rasulullah. Ya, bék neujak peugah-peugah droeneuh nyang ahlu sunnah. Kon, pane ahlu sunnah sika mukhalafah ngon sunnah. Sôk bajée putéh, piep rukok, wie uneun, boh pane nyang jeuet keu buet. Ya, kan? Hana, nyang ka kon teungku. Peugah droe ahlu sunnah wal jamaah. Jieb ié ngon wie, piep rukok ngon uneun. Nyan ahli bid'ah wa dalalah. Kon ahlu sunnah teungku. Meunyoe na ipeureulak teungieng neunteuk geupiep rukok ngon wie, ngon uneun, geujieb ié ngon wie, neucatet laju ahli bid'ah wa dalalah. Kon ahlu sunnah wal jamaah. Nyang ahlu sunnah wal jamaah geujieb ié ngon uneun. Ya, rukok cit hana piep. Dikeuri tapi ngon wie. Ya, bék sampai ngon uneun. Nyan baru ahlu sunnah wal jamaah. Kami, nyang keu droeneuh singoh uroe Hameh, rhah bajée putéh. Ya, untuk suami geujak u meuseujid uroe Jumat. Nyan namanya zaujah salihah. Nyan meurumpok nyang lagée nyan keu kamoe agam, nyan bahagia kamoe agam. Ya, kan? Ya, di Nabi Daud, nyang keudua, tanda bahagia bunoe, wa auladuhu abrar. Aneuk geutanyoe abrar, gét-gét, gét akai, gét akhlak, item beuet na iéleumé, tata krama udeb na, ituri ureuëng tuha, nyan gét aneuk nyan, bahagia ureuëng syiek. Semboyan udeb geutanyoe umat Muhammad teungku, menghormati ureuëng tuha, saya sayangi kepada yang muda. Nyan semboyan udeb geutanyoe umat Muhammad teungku. Keu ureuëng nyang tuha tahormati, keu nyang muda tasayangi. Ya, kiban cara tasayang keu ureuëng nyang muda? Nyang keu takalon inoe teungku, ureuëng-ureuëng muda, aneuk-aneuk muda geutanyoe, Dit sajan ureuëng Islam óh uroe óh malam jih, sajan kafé sabe jih. Asai ka seupôt ka ilhat cah saboh rot likot, ka ijak ju bak kafé. Keunan imeungon ngon kafé sabe nan, pajan iteumeung gét akai Teungku. Nya, ngon kafé inoe sagoe nyoe, ngon kafé ideh sagoe jih, ngon ureuëng Islam hana Teungku. Nah. Maka geutanyoe watée tajak u meuseujid, beutasayang geutanyoe keu aneuëk dalam muda-muda, lagée watée taneuk jak u blang tapakat. Hai nyak, jak tajak u blang, kaba cangkôi bukah kujak lôn ilikot. Hai nyak, tajak u keudè, kabuka keudè kah kujak lôn ilikot. U keudè tapakat aneuëk teuh, u blang tapakat aneuëk teuh, mita péng tapakat aneuëk. Giliran uroe Jumat han tateupeue pakat jih jak u meuseujid. Ya, ni nan Teungku. Nyan jeuet lé Jumat nyoe Teungku. Payah ba aneuëk miet. Nyoe peugah, "Hai kaba honda bukah, kuduek lôn likot, tapakat u meuseujid." U keudè tajeuet geupakat, jak mita péng tajeuet geupakat, jak u blang, jak u neuheun tajeuet geupakat aneuëk teuh. Peue jeuet tapeudôh suboh han tajeuet pakat jih. Peue jeuet Teungku? Soe tham? Suboh ka han geujeuet pakat. Geujak ju droe. Jak ju droe terus keunoe, keunoe, keunoe jih. Na padahai aneuëk muda i rumoh, peuet jih sigoe. Han geujeuet pakat sidroe. Meunyoe u blang ban peuet geujak. Ban peuet. Meunyoe u neuheun. Droe-droe aneuëk ban peuet. Jak u blang. Jak péng. U meuseujid uroe Jumat han geujeuet pakat. Nyan han abrar Teungku. Han bahagia. Maka geutanyoe aneuëk teuh nyang abrar iteupeue jak u meuseujid uroe Jumat. Iteupeue jak beuet jak ikot pengajian-pengajian. Ipeuroh droe dalam, yaitu pengajian-pengajian, majlis-majlis zikir uroe Jumat, uroe lagée nyan abrar. Maka geutanyoe peureulée aneuëk teuh beuabrar supaya geutanyoe bahagia udeb Teungku. Ya. Jadi deungon lagée nyan bahagia geutanyoe lagée di Nabi Daud bunoe. Di Nabi Daud lheueh geupeugah nyang peuet macam geulakée. Peurtama geulakée nyang lisanan zakiran, wa qalban syakiran, wa badanan sabiran, wa zaujatan tu'inuni fi amri dunya wal akhirah. Nyang keudua, ilôn bék neubi, ya Allah, dan teukeudi neubi han lôn tuwöng. Peuet macam. Toh peuet macam nyan? Nyang peurtama, nyang han geutuwöng Nabi Daud, ya, min waladin yakunu alayya sayyidan. Ilôn bék neubi aneuëk, ya Allah, nyang ipeutoke droe, ipeulamiet lôn. Nyang tu. Aneuëk tanyoe ipeutoke-toke droe, ipeulamiet geutanyoe. Ya. Geutanyoe ijeuet keu lamiet jih. Batat han seumatéh ngon geutanyoe. Nyan dum Nabi Daud han geutuwöng. Man troh tanyoe ka tatuwöng. Carông geutanyoe tadi. Ya, nah. Ya. Aneuëk batat, hana tapeureumeun, u meuseujid tayue beuet hana tapakat. U blang teuka. Ya, nah, ka. Jadi aneuëk nyang batat ini Nabi Daud han geutuwöng ku. Ya, nah. Han geutuwöng. Lôn bék, ya Allah, aneuëk nyang batat, jak peutoke-toke droe ngon lôn, ipeulamiet lôn, bék. Ha, han geutuwöng lôn bék neubi, hai pike keu Nabi Daud. Ya, nah. Man dewa geutanyoe, pike. Ya, Nabi Daud sagai lam hai. Ya, nyang peurtama ilôn. Nyan aneuëk model nyan bék ilôn. Ya, nyang keujeuet mi, meunyoe peureulée aneuëk beuabrar, aneuëk nyang saleh, leubeh awai beusaleh geutanyoe ilée, ya. Beusaleh ma ngon yah. Ya, meuhana saleh ma ngon yah, kiban saleh aneuëk. Maka na ceurita jameun lôn. Di Madinah na sidroe ureuëng kaya dan peujabat neugara, nyang nan geuh nyan Noh bin Maryam. Ya, geuh nyan sidroe peujabat dan kaya. Ya, nan. Sehingga na lampôh luwah lagée jinoe na neuheun, malée na neuheun Madinah han teuingat lôn. Lampôh lé luwah na jameun. Kan? Na lampôh na keudeh macam tu. Le lah hareuta geuh nyan. Jadi, i rumoh na sidroe lamiet nyang namanya Mubarak. Meunyoe keu itam nyang keu dum keupiah. Nyang na putéh igoe sagai. Nyan ban lamiet. Jadi bak saboh uroe neukheun bak Mubarak. Hai Mubarak, kaci jak eu sigoe ipeugah boh lansat ka muboh, kaci jak jaga siat. Ka keuh beurangkat Mubarak jak jaga lampôh lansat ngon. Dua buleuen keumudian geubeudôh geubeurangkat, Noh bin Maryam nyoe geujak u lampôh cit. Nyan geupike nyoe sang ka panen lansat nyoe. Trok keudeh geupeugah, "Mubarak, kapot boh lansat saboh canék ngat tapajoh." Ipot saboh canék ban geupajoh masam. "Hai masam nyoe, kapot laén." Ipot saboh canék teuk geupajoh lom, masam lom. "Hai nyoe masam silagée ka dua buleuen keuh inoe. Hana katuri boh langsat mamèh. Pui sôk lé Mubarak. Hai Teungku meutuwah, neuyue jak lôn keunoe, neuyue jak jaga boh langsat, kon neuyue jak pajoh. Hana kuturi mamèh ngon masam ilôn. Nyan ban peumbantu jameun. Meunyoe jinoe na roh tayue jaga neuheun-neuheun. Sikilo udeueng wak iyue ba RBT keu rukok. Sehingga watèe panen itoke meurumpok udeueng iek tinggai. Nah, udeueng wak ka abéh buet awak jaga. Awai lheueh teurah rumoh jih ngon rumoh toke. Ya, nyan jeuet teukeureuja. Meunyoe awak jaga neuheun model nyan, Teungku. Ya, hana that hék geutanyoe bak tamita, bak takeubah tak bak boh udeueng. Hana that le. Kai keureuja boh jih ladôm. Ya, meunan, Teungku. Mi, ya, meunan di peumbantu awai. 2 buleuen hana ipajoh meusaboh pih boh langsat, sabab geupeugah toke bunoe geuyue jak jaga. Hana ipajoh, nyan ban amanah. Tueng lam ulèe geudinoh bin Maryam, masya Allah, aneuk muda nyoe gèt that amanah. Gèt that kong agama. Nyan meunan geukheun. Ha. Nyan Mubarak keunoe jak lé. Bah ina boh langsat taduek-duek lé. Nyan. Geupeugah, "Hai, nyoe na hai nyang peureulèe lôn musyawarah ngon gata. Ya, kon tateupeue kon na adék di rumoh. Adék ti na aneuk gobnyan saboh. Aneuk gobnyan lam tari cukup tari, aneuk inong tari. Oh, iwot iya deuh rot reukueng." Nyang ban tari. Mi. Irana lam lagèe nyan tari mi nan. Hana. Meubu pajohan dia. Jadi nan ban tari aneuk Noh bin Maryam nyan. Geukheun bak Mubarak bunoe. Mubarak. Kan ka tateupeue adoe ateueh rumoh. Rata linto troh han item jih. Nyang kreueh sapai bajèe han item. Nyang jak ngon moto hartop han item. Keutua dewan brat lom han item. Nyang jak ngon tangen na lampu geuboh ija kuneng bak lampu keunan teuh geuweng teh, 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 tu kan. Tahu rawai. Nyan pih han item. Soe-soe nyang troh han item linto lé. Nyan meunurot gata lôn tanyong. Ngon soe tapeukawen jih? Nyang geutanyong. Peugah teuk lé Mubarak bunoe. Meunyoe jameun na ureuëng nyang geupiléh keuturonan, beumeucéh keudeh aneuk ureuëng mupo, beucucoe ureuëng pungo gobnyan. Kan? Ya, meunan. Barô geutem. Na nyang jameun piléh nyang beulagak, beutari. Ya, meunan. Meunyoe masa Rasulullah, geupiléh nyang taat, geupiléh nyang takwa keupada Allah. Nyang keu meunurot nyan, toh nyang meuheuet droeneuh. Nyai keu lé lamiet keu. Meunyoe meunan, meunoe lôn peugah keunoe. Nyang keu ngon kah haju kubeukawen. Nyang keu ngon kah haju kubeukawen. Ho, ho ilée keu jih. Duek i rumoh droeneuh, keureuja bak droe ku. Neubayeue gaji buet droeneuh. Lôn ngon aneuk droeneuh lagée boh gadong ngon u, boh gadong ngon u, droe kan? Boh gadong ngon u. Iji boh gadong. Ha, aneuk uroe u. Nyan ho ilée keu jih. Nyang baik boh laku. Hana barangkaho. Ka meunan. Meunyoe meunan meunoe, bai na woe lam that keudeh. Deh, that woe lé rumoh tamusyawarah. Geuwoe ju. Ya, mat. Ka keuh geuwoe geuhôi ureueng inong geuh. Mak, keuneuk tajak ilée. Ya, nyang keu jih, ya, mi kan, watée neubeukawen aneuk, neuhôi. Neuhôi ilée musyawarah ngon ayah. Sabab meunyoe seulangké lawét nyoe hanjeuet that tapeucaya mi. Geutai tuoh peugah. Ipeugah meunoe, neutem keudeh hai cukak nyan ngon linto nyan. Nyan jih sibak mobil ikeureuja. Ha, ipeugah buet seulangké. Itanyoe mai ka hana teumeurukhom ban peugah keureuja bak mobil. Tapike tanyoe mobil ida PT Arun, padahai bak mobil nyan mato beko jih ba. Mato meu. Ya, mato meu jih supir. Nyan ipeugah lé seulangké bak mobil. Nyang keu mobil nyan mato cit. Nyang keu nyan neupareksa lé mobil kiban tayong. Peue mato bemo. Kan? Antara Sungoe Raya ngon Langsa, kadang hinan tugaih jih. Bék neurungkhom laju, neueu lé musyawarah. Nyan, ban troh linto mi, neutanyong bak seulangké. Hai seulangké, lôn tanyong bak droeneuh. Nyan, nan, bék, linto nyan na seumayang. Nyan, nan tanyong. Bék tanyong na buet dih. Nyoe na buet hana neutée seumayang. Meunyoe seumayang ka teuntée na buet dih. Peue buet? Seumayang. Seumayang. Peue buet linto aneuk droeneuh cupo? Oh, gét that buet aneuk lôn. Peue buet? Seumayang. Seumayang. Bék na lagée keujadian di Beureunuen. Ibeureunon na linto cit, ban meukawen meunan kan? Iduek keudroe lam kama i rumoh inan, tuboh. Sira iduek piep rukok ikheun, "Allahu Akbar. Allahu Akbar." Ipiep rukok keudroe. Ya. Rab han geuteumeung jak mita pulot panggang bak mak tuan. Lakoe si inong iseumayang jamaah dua lam kama. Bék sampai troh keunan geutanyoe peureulak iteumeung peungeuet bak linto, lôn-lôn malée. Ya, na lôn ku. Nyang keujeuet, oh, tanyong bak teulangkét. Na iseumayang linto. Na, neuteurimong laju. Nya, masalah buet nyan tu, dudoe laén pike nyang phon buet lé kan kana iseumayang. Ya, meunan, maka musyawarah. Ha, bék bak ipeugah nyan bak mobil. Padahai bak supir mantong meu-ue. Lé meukawen ngon aneuk droe, hana iwoe-woe i blang. Hana iwoe-woe i blang. Pajan cit peungon aneuk droe. Uroe cit ka uroe ka iéh teungeut hék suboh ipiôh imeu. Malam cit ka lam blang. Nyan meunyoe na supir mantong meu-ue, talakée meu'ah. Ya, nah, ben peurayeuk buet kan. Untuk jih meunan. Ya, nah. Nyang keu, neutanyong ilée. Nyan amanah lôn, eh? Maka di Noh bin Maryam bunoe geumusyawarah, ya, ngon peurumoh geuh. Tajak keunoe ilée. Kan ka tateupeue tanyoe si inong nyoe rata troh linto nyang kaya, nyang gasien, nyang meujeuruoe macam hai tem. Maka kupike lôn keu nyan keuneuk peukawen laju keu deungon Mubarak nyoe. Karena jih ureuëng taat that, amanah that-that. Kiban. Oh, ka meunan, meunoe cit neutanyong bak droe ilée, meunyoe item droe, peue meudaleh tanyoe. Ha, oke. Dudoe geuhôi, hai nyak keunoe kajak ilée. Nyoe kah lôn neuk peukawen keu ngon si Mubarak nyoe pakriban. Ya, iseuôt lé aneuk. Meunyoe ka jroh bak droeneuh dua, insya Allah jeuet. Nyan, aneuk gét tu. Ya, bunoe lam putéh nyang meukilat, nyang macam tu. Nyang ipeutudroe itu, nyang ipinjam mata gob, hai tem meusidroe pih teungku. Tapi ngon Mubarak nyan ka asai tem droe. Tanda jih salihah. Ya, hana geuteumeung pike lé geupeunikah laju. Ya, sabab rata ka lheueh macam-macam tu. Ya, nah. Bék lé ngon anggota, ngon ketua dewan hai tem. Iteupeue ketua hana tinggai péng. Hana tinggai péng. Ngon bloe budak jih hana meuhan tem. Ya, ya. Meunyoe ngon Mubarak, si kana péng, péng geujok buyah jih pula. Hai keureuja bak ayah jih. Ya, itu pun. Ya, cara salihah. Geupeunikah laju. Udeblah bersama antara Mubarak dengan aneuk daripada Noh bin Maryam bunoe menjalani kehidupan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Nyang keujeuet teungku, watée neupeukawen aneuk, bék neujak tuléh bak pintoe, "Mohon doa restu. Mohon doa restu." Meusidroe hana awak meudoa teungku. Hana. Sabab mohon, hana. Man kiban cit, neudeungoe haba lôn uroe nyoe, neutuléh inan. Barakallah, ya, tai keu-keu nyan na. Barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Troh ureuëng ibaca. Ya, ka agak na dah. Nyan tuléh, mohon doa restu. Hana ibaca doa. Hana tu. Hana. Ya, hana doa. Ya kan? Hana. Nyang meudroe neutan kheun, ah. Saya neujaweueb hana neukheun. Tapi meunyoe ka ituléh na. Ya. Barakallahu, baraka, kan? Wa baraka alaikuma wa jama'a bainahuma fi khairin. Ka rhot neukheun. Nyang keu nyan doa. Nyang mohon doa restu kon doa. Ya, nak nunggu. Bicara bacut. Ya, nyang ka, soe nyang khauri lheueh uroe raya nyoe. Nyan lagée nyan. Doa nyan yue tuléh. Bék mohon doa restu. Kami. Ka. Ha, bék hana deuh deungoe. Ya, batat paroe su bak lôn peugah beugét that deuh deungoe. Meunyoe hana muphom, nyang barô laén puta geupeugah nyan. Geupeugah han geubi tuléh mohon doa restu. Nyang keu nyan. Ha, barakah nyan tuléh. Nyan aneuk droe neupah hana karu-karu dua itu. Tapi meunyoe mohon doa restu, meusidroe tameudoa. Ya, bu sagai jak pajoh di ureuëng. Ya, ka. Jadi selanjut jih. Nah, meunan. Watée jih ka bersama udeb, ringkas cerita, nalah aneuk, yaitu nyang geuboh nan dengan Abdullah ibnul Mubarak. Abdullah, yaitu menjadi seorang ulama termasyhur yang alim dan aulia Allah, yang seluruh kitab-kitab tasawuf meutuléh Abdullah atau Ibnul Mubarak. Itulah aulia Allah yang aneuk jeuet keu aulia, karena mak dan yah bunoe saleh dan salihah, sangat kokoh berpegang kepada agama, sangat amanah walaupun itam lamiet Ethiopia, tapi nyan sangat taat dan takwa kepada Allah, sangat amanah dalam menjalankan agama. Nyan contoh ayah, Teungku. Nyan cuntoh ayah geutanyoe nyang muda-muda nyang kana keunoe. Bék ban kana soe ék, kana soe tanggong pineung, soe na tanggong ranub, kana soe tanggong tubée, ka jak mita aju dara barô. Han jeuet ilée. Payah beuet ilée bak meukawen. Peue atra hak lakoe keu peurumoh, peue atra hak peurumoh keu lakoe. Pakriban tanggong jaweueb, peue keuwajiban-keuwajiban geutanyoe. Ha, bék bai peugah-peugah beungon peue ka duek lé kah. Ka 30 umu keuh. Ka sijih 24 kai peujak buet aju. Ikah ka 31 peue ka duek lom. Ka ngon kheun-kheun nyan ka jak mita dara barô geutanyoe. Lhée uroe ka teumaleuek. Nyan, han jeuet ku. Nyoe lam muda-muda. Ha, beuet ilée bab meukawen. Nah, meunan. Bék meukawen aju. Ha, nyan mi. Ka, pakon Ibnul Mubarak bunoe aulia Allah. Nyan kana mak salihah, ayah saleh, hana geupajoh ata hareuem. Amanah, amanah that-that. Maka nyan model-model linto mi, nyan model-model dara barô insya Allah akan menjadi aneuk nyang saleh sebagaimana Nabi Ibrahim. Nyang bak uroe nyoe mungkin le ureuëng kadang katik-katik geupeugah bah keureubeuen. Peue tapeugah bah keureubeuen lom siateuk tika geusie buet ureuëng nyoe, bèk tapeugah lé nyan. Tapeugah keu aneuk-aneuk muda nyang ineuk meukawen. Nyang beujeuet keu lagée Ibrahim, beujeuet lagée Ibnu Mubarak. Nyan, pakon di Nabi Ismail atau Nabi Ishak bak saboh riwayat, ban gata jeuet antara dua nyan nabi, aneuk Nabi Ibrahim. Peue jeuet seumatéh watée geupeugah lé Nabi Ibrahim, "Hai aneuk, ilôn lôn lumpoe lôn geuyue sie gata lé Allah. Silakan ya Allah. Ma tu'marun, peue nyang geupeurintah lé Allah, silakan. Meunyoe peurintah Allah, lôn rela." Na aneuk tanyoe nyang bi item meunan watée tapeugah, beurela iteurimong peurintah Allah, nyoe kheueh dari ubit kon, dari manyak kon, dari ayah dan ma bunoe tasaring, supaya deungon gét akhlak aneuk, ngon gét akhlak mak dan ayah, insya Allah aneuk akan manjadi aneuk Ibrahim-Ibrahim seulanjut jih. Takue geuneuk sie lé yah, iteurimong. Na aneuk, nyoe kheueh pakon akhlak kana seb agama bunoe. Pakon? Kana di Nabiullah Ibrahim neumeudoa bak Allah. Watée Nabiullah Ibrahim beurangkat u Palestina, neupeugah, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, ilôn neubi aneuk nyang saleh. Geumeudoa. Nyoe tanyoe kadang-kadang, bèk lé an taneuk meudoa, "Rabbi habli minas salihin." Nyan, bismillah biasa hana rhot meukheun. Keunan laju meutajô, meuteuna aneuk meupungo teuk. Nyang muda-muda droeneuh kan, nyan watée lheueh neumeukawen, nyan watée hubungan ngon dara barô, beuna neukheun bismillah. Watée neuwoe u rumoh neukheun bismillah, meuhana jén iseutôt. Watée neujak pajoh bu, pajoh bu jih jih. Ladôm sapo bu dua ngon jén. Watée neujieb ié, jieb ié jih, sikan sapo. Watée neuéh ngon peurumoh, éh jih jih. Watée na aneuk, sikan sapo. Nyang keujeuet batat habéh, pungo lom. Peue jih pungo? Wah, pungo teuma. Kongsi. Ngon soe? Ngon jih. Nyan aku. Man teulat that neupeugah keu, teugat that neuyue baca keutubah lôn inoe. Lam dia ka hana lam pungo, ka hana lam batat, ka hana nyang kleuh. Nyan, bismillah teungku. Teuma na ngon kana nyan paki kiban cara ka keuh bah mikir, bah meunan laén, laén idéh, nyang salihah laén teuk, kadang mungken na laén nyang ganti. Mi siap neuteurimong droeneuh. Ya, ha? Ya, meunan. Nyan beuna bismillah. Nyan doa taéh ngon ureueng inong kheun. Ya, meunan. Meuhana takheun doa taéh ngon ureueng inong, taéh na aneuk nyang keu bangai abéh. Meunyoe basa inong peue kheun. Idiot kheun. Ya, na. Meu 10 minét teuk, neuduek mi. Mi hai neugak woe ju, keutubah pih keu lheueh kamoe. Ha, 10 minét teuk insya Allah. Nyan trép-trép sigoe tapeugah. Pane teumeu jak peugah pungo aneuk bugok hana bismillah. Nyang ka kupeugah ilôn uroe nyoe. Nyan maka bèk tutoe bismillah. Eh? Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana. Ha, neukheun ureueng muda-muda. Dan Tuhan apa ya hafai lé. Ya, ureueng muda-muda nyoe hafai ya. Pane ina hafai laju barô sigoe lôn peugah. Nyang kheun teuk teuh neuwai non neujak. Bapak gurèe, bak teungku, teungku. Meuseuleuh tameukawen peue doa, nyan nyang bak teungku. Ya, bèk na nyang bak teungku, teungku, soe tapiléh ukeue nyoe. Bah meunan keudeh hana piléh. Ha, nah. Udah nyang bak teungku piléh, nyang piléh. Teungku tugaih seumeubeuet geutanyoe, geupeutunyok keupada jalan Allah. Ha, ka meunan. Nyan bacut teuk mi. Ka. Nyan meunyoe peureulèe, nyan beugöt aneuk beuna akhlak. Nyan keuh mak ngon yah ilée geutanyoe, ilée yah ngon mak ibu jroh, beuna ileumé agama, beuna akhlak, insya Allah aneuk. Maka watée na aneuk tanyoe, nyan kon meukeuleueh mantong tameukawen. Watée na aneuk, na hak aneuk ateueh geutanyoe yah. Na hak aneuk ateueh geutanyoe yah. Peue hak? Min haqqil walad alal walid. Ha, nyan walid ayah, bahasa Arab walid. Meunyoe waled nyan laén lom, nyan meuhai. Ya, waled meuhai. Ya, kan? Salah satu asyaah, lhée macam hak geutanyoe ayah keu aneuk. Nyang peurtama, ayyuhsina ismahu. Nyang peurtama, taboh nan beugét. Nan aneuk beugét taboh. Bék taboh nan nyoe meu'ah, ladôm na saban teutakheun kan? Teuh taboh nan aneuk, hana meunan meusaban ngon teungku, hana lam kamus. Effendi geuboh nan aneuk. Tak lop di kamus itu hana wazan teungku. Hana wazan, hana makna. Man kiban cit? Nyan, teuh boh nan aneuk nibak teungku, meunyoe aneuk agam beuna tafaui. Peue tafaui? Geuboh nan aneuk geutanyoe Miftahuddin, gunci agama. Artinya watée rayeuk jih, agama nyoe jih mat gunci. Jak tamanyong huköm bak aneuk geutanyoe. Nyoe peue huköm teungku pulan-pulan, gunci agama. Ya, Syamsuddin, mata uroe agama. Watée rayeuk aneuk geutanyoe beulagée mata uroe lam donya, segala macam deuh taeu wab na mata uroe peungeuh. Meunan cit deungon wab na aneuk geutanyoe trang agama lam donya nyoe. Nyan taboh nan. Ha. Biak taboh nan aneuk Heri. Heri mi nyang mana? Na Heri non balek yuk deh. Ya, mi nyang mana? Heri. Ya, nak kan? Ya, nak. Hai kali aku, dia balik. Rasulullah le balik-balik na ureueng tu. Ya, kan ibu Heri balik. Ha, laén nyang pih ka boh nan, ha, reptil amalia po peuna. Ha, ngak. Padahai ban teuh mana reptil amalia, murwa mu'ut mana. Ya. Ya. Ha, kaya ayak kena mu'ut ilé murwa. Ya, kaya mi neuboh nan aneuk neutanyong bak teungku. Bék neuboh ju keudroe neuh. Nyan, bék mangat bak neudeungoe. Na faedah taboh nan aneuk beugét, bahkan beusaban ngon nan teungku. Ha, ngon nan teungku. Singoh uroe kiamat. Kiban nyoe ka lôn peugah aju-aju, meu-10 minét teuk kiban. Na nyang ka deuk. Nyoe ka deuk dak ilong galak leubu tit. Sama-sama taduek meusiat, trép-trép tiga, ha? Ha, meunan. Neuduek mi. Ha, alhamdulillah. Jameun nyoe caplu-caplu biyok taho aju. Ha, meunyoe tapeugah meunteh sithon habéh. Tapeugah aju. Jameun na sidroe ureueng ka geuneuk, ka 'oh lheueh geutimang amalan. Geupeuék ateueh céng timbangan amal. Vonis tamong nuraka jih. Ka geuyue ba bak malaikat untuk tamong nuraka. Dudoe teuh geu-eu lé Allah Taala. Meubati-bati, meubati-bati, anak-anak. Hai, itu nuraka sangat that laén. Sayang, geuh. Hai, malaikat, peuriwang keunoe lé. Si peuriwang lé keunoe. Ha, ka. Geupeugah, "Hei Jibril, ci tanyong that Jibril nyan bak aneuk muda nyan. Ijih watée donya barô jih. Na pernah hai duek-duek sapat ngon teungku?" Ha, na peugah lé. Ci tanyong, "Hai." Ya, geutanyong Jibril. "Ikah lam donya na tom ka duek-duek ngon teungku?" "Hana," kheun jih. "Sagai jak teungku rot deh, kujak rot noe." Oh, kaget. "Hana, ya Allah, hantom iduek pih ngon teungku, ka peutreun barang, saboh supir moto mua. Tujoh boh aneuk teuh ban tujoh pah. Nyan peue udeb teungku, hana berhasil. Peue udeb teungku, sigoe sagai udeb. Sigoe sagai udeb teungku. Tujoh boh aneuk ban tujoh pah. Nyang tuha ka jeuet keu agen ata nyan." Ha. Supir moto mua. Peuék barang teungoh mugrib. Nyan itanyong tujoh boh aneuk ban tujoh agen-agen nyan. Cukôp berhasil lah yah nyoe lagée nyan. Nyan teungku meutuah bék sampai nyan. Nyan, man dak takdi hana. Oh, peuki teuma sika lagée nyan, meunyoe na nyang mantong lam ubeut kadang saboh teuk neujok u dayah. Nak jeuet keu awak meudoa keudroe neuh. Bék neupeuturot lé. Sikula bék neujok lé. Tamat kuliah jih, ka kiamat donya, payah teuma keureuja lom. Hana, neujok ju bak beuet bagah-bagah. Supaya watèe meuninggai droe, iteumeung kheun, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Ya, idong imum jih. Mubram rot ie mata teungku, ureueng masyarakat teungku. Meunyoe na aneuk teuh watèe maté geutanyoe jih dong imum. Ya, meunan teungku. Ya, keupeue teuma na aneuk teuh? Ya, Doktor PLT MHPO. Nah, hom pu alai pangkat macam tu. Keunong keureuja Kalimantan Barat keudeh. Meuninggai geutanyoe ka keuh han teupeu, ijih ideh, han jiwoe. Keupeue teuh pangkat jih beu raya? Na bideh geutanyoe, keudeh u Seruwe, Pak Seruwe. Keudeh tugaih jih. Ya, jiôh keudeh. U Pangkalan Berandan keunong tugaih jih. Watèe meuninggai geutanyoe hai bi woe beulakoi. Watèe peusikula jih, abéh tanoh-tanoh teupeugala neuheun-neuheun tapeubloe, abéh jeuet jisikula jih. Iteumeung lah sertifikat jih, iteumeung sikrek jih dah nyan, iteumeung keureuja u beudagang, seugadai keudeh pai keudeh, keudeh Medan keudeh. Imeukawen teuh deh. Gaji jih dumpeue cok beulakoi jih. Iteumeung sikrek jih krong hai beulawa. Nyang bèk tuwoe lé mi ka meuruang tahu meunoe. Ha, ka meunan. Jadi, nyang keuh, meunyoe nyan model ka teuh hana bahagia udép. Hana berhasil geutanyoe ureueng chik. Maka taboh nan aneuk beugöt bunoe. Beu nan tafaui, taboh nan langgöt. Ya, beuna makna. Meunan ka, taboh nan nyang göt. Nyan hak geutanyoe ureueng chik. Ban göt nan Bahauddin. Ya, bintang agama. Lam agama jih lagèe bintang menjadi petunjuk kepada masyarakat. Bèk na aneuk geutanyoe, watèe na iwoe jih u gampông, lhèe boh payah ibloe boh pli di ureueng. Watèe ka iwoe aneuk geutanyoe u gampông, payah ibloe boh pli lhèe boh. Bak honda saboh, bak pintoe pageue saboh. Ha, watèe iwoe aneuk geutanyoe, cukôp paih-paih. Iwoe lam tuha bunoe na. Ha, na. Ha, cukôp berhasil geutanyoe. Alhamdulillah, tameudoa beujroh. Beuna meusaboh mantong tukang baca doa teungku. Ka laén kiban tapeugah ka keuh. Ya, ka. Nyan nyang keudua hak geutanyoe ureueng chik keu aneuk. Ya, yaitu wa yu'allimuhul kitab idza aqala. Tapeurunoe kitab, tapeubeuet Quran, tapeurunoe akhlak, tapeurunoe huköm-huköm, atau apabila jih ka beurakal, ka balek, nyan tapeubeuet teungku, tajok bak teungku. Hana meucéh beuibeuet sampai jih peudong pesantren. Ya, asai beuglah fardhu ain, ilmu tauhid, fiqah dan tasawuf, selesai jih. Ya, meunan. Nyang keulhèe, nyan, wa yuzawwijuhu idza adraka. Tapeukawen geutanyoe aneuk teuh apabila ka balek, ka troh umu, ka na linto. Ya, nyan peukawen laju, geuyue peucupat. Bèk eunteuk na linto ba ranub thon nyoe. Ya, ba peuhat thon keue. Ha, dudoe watèe keuneuk woe ka geudeh bandua, ya na lé. Hanjeuet teungku. Uroe nyoe woe, uroe nyoe nikah, uroe nyoe ju woe. Ya, meunan lampah jih. Ya, meunan. Ya, nyan hak geutanyoe. Maka, nyan meunan hak geutanyoe ureueng chik keupada aneuk. Maka dalam agama nyoe punya aturan-aturan. Demikianlah sehingga Nabiullah Ibrahim sampai geusie aneuk geuh Ismail. Ya, nyang tapeugah sampai geutuka deungon kibas, nyoe keuh geupeurintahkan kurban keupada geutanyoe. Maka nyang mudah-mudah rezeki, tasie kurban, supaya nyan juga menjadi makna syukur geutanyoe keupada Allah daripada harta nyang geutanyoe miliki. Ya. Bèk tajak saran sie keureubeuen bak ureueng-ureueng nyang na péng, Teungku. Nyang ureueng na péng hana teuntèe geuteumeung sie keureubeuen. Peue cit? Bak ureueng-ureueng nyang na leumo, nyang na keubiri, nyan neusie ju keu keureubeuen. Ladôm lheueh geupeulahra leumo limong boh, bak limong geupeubloe, hana geusie keureubeuen meusaboh. Na, neusie saboh, neupeubloe peuet. Nyan meunan jih. Bèk troh keunan payah lôn peurunoe, hék that lôn. Ha? Hék that lôn. Ya. Jadi nyan hak aneuk. Maka di bunoe nyang ka abéh nyan hak geutanyoe aneuk, ka meuri linto, ka meu'oh cara, dah barô ka paih geutanyoe ureueng chik ka meu'oh kan? Nyang lagèe Noh bin Maryam bunoe. Nyan, maka nyang keuh nyang geulakèe lé Nabi Daud bunoe bak Allah. Nyan, yaitu bèk aneuk nyang batat. Nyang keudua, geumeulakèe Nabi Daud, tapeuabéh nyan bacut teuk incaran, sikureueng minèt teuk ka bèrèh. Ka na? Jadi, neupeugah Nabi Daud, nyang keudua, ilôn, ya Allah, bèk neubi, wa min imra'atin tusyibani qabla waqtil musyibi. Ya Allah, ilôn bèk neubi peurumoh nyang jatah putéh ôk watèe umu lôn 60, tapi kareuna nyan peurumoh 49 meupram putéh ôk lôn, nyan han kutueng lagèe nyan peurumoh. Nah, inan. Meupadum droe keu ubat. Ya, meunyoe peureulèe lakoe droeneuh beutamong lam syeuruga, droeneuh i rumoh beumeuproh-proh siuroe suntok. Ha, kan? Ya, insya Allah lakoe droeneuh lam syeuruga, droeneuh lam nuraka. Maka Nabi Daud, "Ya Allah, ilôn meunyoe peurumoh nyang putéh ôk kugohlom troh watèe putéh nyan bèk neubi." Hai kupiké. Keu Nabi Daud. Ya, hai kupiké. Laén Nabi Noh. Ha, beu ureuëng Nabi Nuh. Nabi Nuh kan meunan. Ya Allah, ilôn meunyoe neubi seksa uroe akhirat bék, neubi donya ju inoe. Ha, neubi donya ju. Oh, nyoe meunan Noh, nyoe. Dipeugah lé Allah, "Hai Noh, nyang pat, ya, meunan kan? Ya, toe meuseujid, Peureulak, na sidroe ureuëng inong sempren. Nyang keukeunal ju ka mita dara barô." Kan? Jadi, saboh gampông. Maka watée ijak uroe raya, masyarakat ijak meuuroe raya bak Nabi Nuh. Troh keunan jieu teuk kroh, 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 imi rumoh. Nyang keuh na teungku batat mi kroh, kroh bacut hana peue. Ipak bak Nabi Nuh. Jadi, tanyong lé masyarakat, "Ya Rasulullah, keu ék neusaba nyan mi?" Kheun Nabi Nuh, "Iroe ku lakée droe ku nyan." Lakée droe, peue lakée droe? Geulakée meunyoe geuadeueb di akhirat bék, na jih donya jok. Nyang keuh nyan adeueb donya, peurumoh brôk akai meuteumeung. Ya, na. Nyang keuh meunyoe na kana lam kawat nyoe nyang meunan peurumoh neupeuseungab aju syeuruga droeneuh. Ya, bék niat taleuek, hanjeuet. Ya, hanjeuet. Nyan paih that. Lagée radio kontak lah. Tapeuudeb, udeb, tapeumaté, pih udeb jih. Ya. Hana hi maté ngon udeb, udeb sabe ju. Nyan di Nabi Nuh. Tapi Nabi Daud, "Ya Allah, iroe ku hai ku lagée. Hang kutem bék neubi, ya Allah." Nyang muda nyan hai, hai ku pike. Ya, meunan. Ka, nyan makai Nabi Daud geulakée, nyang peubagah putéh ôk bék neubi. Nyang keulhée bék ôk teuk. Nyang keulhée ilôn, ya Allah, ya, wa min malin yakunu wibalan alayya. Ya Allah, ilôn bék neubi harta nyang deungon harta nyan meukarat droe ku. Peue makna harta hareuem ilôn? Ngon harta hareuem ka meukarat teuh. Uroe akhirat geutanyoe pat kacok, ho kaba, macam dum geutanyoe. Nya, ya. Nyan le that harta hareuem. Maka kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Tiep-tiep asoe nyang timoh bak harta hareuem, nuraka nyang layak. Maka geutanyoe tausahakan harta geutanyoe mudah-mudahan beu dari nyang haleue walaupun dit, hana meucéh le, keupeue le that. Nyang penting beureukat. Nyang keupeuet, geupeugah lom Nabi Daud, "Wa min jarin law ra'a minni hasanah katamaha." Ya Allah, ilôn bék neubi jiran. Meunyoe ieu kupeubuet buet gét, hana ipeugah sapat, isom meunan. Tapi, "Walau ra'a minni sayyi'ah afsyaha," meunyoe ieu salah lôn bacut, nyan bak simpang peuet ya dong, rata ureuëng ya peugah. Nyan ilôn jiran lagée nyan pih bék neubi, nyang kupike, roh kumeulhon teuk. Ya, kheun Nabi Daud. Nyang ban doa-doa Nabi Daud. Itu lagée nyan hitam doa. Mudah-mudahan, ya, sebagai kesimpulan dan penutup mi. Ya, geutanyoe sesuai dengan momentum nyang keu awak nyoe, meunyoe salah neupeugah, sabab istilahnya lôn nyang tampom. Ya, kan? Arti jih nyoe geutanyoe uroe raya kurban nyang artinya geutanyoe berarti taturot lagée Nabiullah Ibrahim geusie kurban, itanyoe pih na mudah harta tasie, tabeuseudeukah. Mudah-mudahan deungon geutanyoe ureuëng syiek nyang gét akai, peurumoh, mak gét akai, ayah gét akai, insya Allah aneuk juga akan gét akai. Nyang taharab dan tapeureulée daripada hikmah nyan bunoe, nyang sie keureubeuen Nabiullah Ibrahim nyan, nyan keunan tujuan jih. Nyang seumatéh aneuk, nyang pakon, karena ureuëng syiek seumatéh dan berdasarkan doa, "Rabbi habli minas salihin." Maka geutanyoe ureuëng syiek selalu berdoa, beugét supaya aneuk geutanyoe, meunyoe kon ngon doa jinoe han keumah teungku. Meunyoe kon ngon doa bak Allah tameulakée. Nyan HP saboh sapo rata macam dum troh bak lau beuet. Awai jeuet jih download ngon geutanyoe. Ya, nah. Maka nyoe ka membudaya, ha, tanoh peugah lé memang ka. Nyang keuh ngon doa. Ngon doa bak Allah. Ya, meunan mudah-mudahan supaya aneuk geutanyoe dan geutanyoe menjadi manusia yang sukses bahagia dunia akhirat. Lagée tapeugah bunoe peuet macam ka meunan. Bahagia geutanyoe, peurumoh teugét, aneuk teugét, wa khulata'uhu salihin, ngon deukat geutanyoe ureuëng saleh-saleh, ngon geutanyoe ureuëng nyang taat beragama, wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, raseuki meuteumeung hinoe daerah droe teuh peureulak. Ha, ban, ya kan? Hana payah jak Malaysia ri, hinoe meuteumeung. Peue lé jak keudeh ban teunong kapai, kai drop teuh. Ka na? Hinoe tamita raseuki, nyan bahagia udeb. Maka sebagai kesimpulan, geutanyoe uroe raya nyoe saling meu'ah-meu'ah, meu'ah bak Allah, meu'ah sama keudroe-droe teuh. Mudah-mudahan geutanyoe amphon dosa ngon sesama manusia, amphon dosa ngon Allah, bahagia udeb uroe kiamat teungoh tamong syeuruga. Ya, bék lagée nyan, meunyoe hana tapeumeu'ah-peumeu'ah sabe keudroe-droe di tanyoe teungku, hana paih, hanjeuet. Ngon Allah geuyue meu'ah, ngon sabe keudroe-droe meu'ah. Maka bateue jih, siminét teuk masalah Iblih ijak bak Fir'aun, Teungku. Nah, nyan hantom neudeungoe payah lôn peugah. Meunyoe neuwoe, nyan rugoe droeneuh peunutup. Nyan, mi kan? Ibeudôh Iblih, ibeudôh Iblih ijak bak Fir'aun. Oh, peue haba ôn? Ikheun lé Iblih. Ka meunan nyang geutanyoe rayeuk kan? Ôn. Ya, peue haba ôn? Teukeujot Fir'aun. "Eh, peue buet kajak bak lôn?" "Hai ka nyoe, bak that beuet malem lôn, rayeuk lôn, tuha lôn," kheun Iblih, "le leubeh lôn. Tapi kujak sibak kah, bak kah na saboh nyang hana bak awak laén, iroe ku han kujeuet," kheun Iblih, "i kah ka jeuet." Ikheun lé Iblih bak Fir'aun. Peue teuma jeuet lé Fir'aun? Fir'aun yue kheun droe Tuhan. Dum Iblih nyang brat that, hai jeuet yue kheun droe Tuhan. Nyang keujeuet payah ijak bak Fir'aun. Nyang keujeuet kana dak geutanyoe beumalem, geutanyoe beucerang, na ureuëng nyang payah tajak bak jih. Lagée Fir'aun. Ya. Eh? Ya, iban, nyang keu bak malem, malem lôn, tuha, tuha lôn. Tapi kujak bak kah, kah na saboh nyang han kujeuet iroe ku, kheun Iblih. Peue teuma nyang keu bak kayue kheun droe keu Tuhan. Ikheun teuma lé Fir'aun, nyoe cit meunan, teuma meunoe, na reuncana keuneuk piôh. Na reuncana keuneuk piôh iroe ku, hana keuneuk duek lé keu Tuhan, keuneuk piôh. Ya, ka jih, keuneuk piôh. Nyan kheun Iblih. Nyoe lam han jeuet. Meuseu ka piôh bak Tuhan, i kah ka treb ka duek bak Tuhan. Ka treb ka duek bak Tuhan, ka jihoreumat keu lé masyarakat Mesir, ka iboh yum, ka isanjong, ka ipujoe. Nyan, jadi meunyoe ka piôh bak Tuhan, hampah ngon masyarakat, phép keu enteuk. Nyang keujeuet han jeuet piôh, ka ci ék ju lé meusigoe teuk. Ikheun bak Fir'aun, ka ék ju lé. Nyan na, untuk peuteun, bèk jih ngon masyarakat. Ék lom, oh nyoe cit, kheun Fir'aun, mako ék lom kan. Ya, keu ék tu lom jih, ka duek lom bak Tuhan lom jih. Nyan na di Fir'aun. Ka. Cuman, ikheun dudoe. Keu budok dua teuh, ikheun lé Fir'aun ngon Iblih. Lam donya nyoe ka hana laén nyang paleng budok seulaén dua teuh. Nyang paleng brok cit dua teuh, Fir'aun ngon Iblih. Ya, cuman meunurot kah Iblih, ikheun lé Fir'aun, na laén ureuëng nyang paleng brok? Oh, na, kheun Iblih. Soe? Nyang keuh ureuëng nyang salah ngon ureuëng, ilakée meuáh lé ureuëng salah bak ureuëng sidroe teuk, han item peumeuáh. Nyan ureuëng nyang han tem peumeuáh leubeh brok daripada geutanyoe dua. Brok daripada Iblih ngon Fir'aun. Nyang keujeuet uroe nyoe, nyan, mumat jaroe, lakée meuáh, urusi ngon aneuk, urusi sabe ngon pulan-pulan nyoe, meuáh-meuáh supaya geutanyoe bék leubeh brok daripada Iblih dan, ya, mudah-mudahan nyang keuh, ya, geutanyoe uroe raya nyoe, meuáh-meuáh, jaroe peumeuáh supaya geutanyoe geuteurimong sebagai hamba Allah yang saleh dan salihah. Mudah-mudahan geutanyoe bahagia dunia dan akhirat, sukses dunia dan sukses akhirat. Bantuan rasa ék noe keu mantong, bantuan lakée meuáh, kana ka treb droeneuh duek, walau masalah lôn treb lôn dong hana peue. Kana, nyang penting droeneuh ka treb neuduek, ka meurihek neuba neuduek. Nyang dan lôn hana tahek bak kudong. Kana, jadi nyoe keuh alhamdulillah pih sama dengan beun peumeuáh cit. Lôn lakée meuáh kana ka treb neuduek ureuëng droeneuh karab sijeuem. Ya, mudah-mudahan nyoe keuh leubeh kureueng nyang jroh, nyang beutôi daripada Allah Subhanahu wa Taala, nyang salah nyoe daripada keusalahan dan keusilapan ulôn tuan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan kepada jamaah yang ingin bersalam-salaman, itu dapat mengambil dari sisi kanan mimbar. Sekali lagi, kepada jamaah yang ingin bersalam-salaman, dapat mengambil dari sisi kanan mimbar. Kemudian, untuk panitia untuk dapat bergabung di depan. Salatullah. رسول الله، صلاة الله، الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله.